Хәылбзиақәа аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуа зегьы. Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭырԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭара хацҳаркуеит Аԥсны еицырдыруа ашьапылампыласҩы, азыҟаҵаҩ Иури Лагәуа ирымш идныҳәарала. Ҳредакциа ахьӡала ақәҿиарақәеи аманшәалареи. Динамовский клуб «Сухум». У меня вся жизнь связана с «Динамо». Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, СССР, нас уи ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы зҽалазкаахьоу ахьчаҩыбжьа ипозициа аанызкылоз ашьапылампыласҩы Иури Лагәуа акыр шықәса аус ицызуаз ирҳәоит ашьапылампыл аҟны еиԥш аспорт аҿгьы иџьабаа шду. Ҿырԥшыгоуп афутбол бзиа избо, афутбол аҿы аџьабаа дызбалахьоу, иара афутбол адагьы аспорт даара аџьабаа дибалахьеит. Убриаҟара афутболист бзиацәа ҳаман, убри иахьа ишьҭаҳхроуп, убри ишьҭаҳхырц азыҳәан абри Иура Лагәуа еиԥш иҟоу азыҟаҵаҩцәа ҳҭахуп даараӡа. Зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, зхатә ҷыдарақәа зныԥшуаз хәмарҩын, сыԥсҭазаара зегьы ашьапылампылтә клуб «Динамо» иадҳәалоуп, иҳәоит иара. И мне бы хотелось бы, чтобы эта команда опять возродилась, достигла тех вершин, которые она имела. И мне хотелось бы, чтобы она стала так же, как в те былые времена, флагманом отечественного футбола. Иури Родион-иԥа Лагәуа диит Очамчыра ақалақь аҿы мшаԥымза 29, 1957 шықәсазы. Икариера ахы ахьыҵнахызгьы иара дахьиз иқалақь аҟноуп. 15 шықәса анихыҵуаз азыҟаҵаҩцәа аҟыбаҩ ҷыда шимаз еицгәарҭеит, ачемпионат ахь ааԥхьара ирҭоит «Амиран» акомандазы ақәгылара. В 73-м году эта встреча состоялась на бывшем, на нынешнем сейчас «Динамо» стадионе, тогда она была такого уже в другом виде. Это был тот стадион, где играли многие выдающиеся футболисты абхазского футбола, такие как Нязи Дзябшпе, такие как Вова Маргания, такие как Никита Павлович Симонян. И мне посчастливилось вот с этой командой сыграть за «Динамо» Сухум. 1976, 1997 шықәса рзы Иури Родион-иԥа дықәгылеит Жәыргьыҭтәи «Динамо» азы. Усҟан ари акоманда анапхгара аиҭон еицырдыруаз ашьапылампыласҩы Муртаз Хәырцлаа. Я был приглашён в футбольную команду «Динамо» Сухум на матч, товарищеский матч с «Араратом» Ереваном, который был чемпионом Советского Союза, обладателем Кубка Советского Союза. А возглавлял в то время команду «Динамо» Сухум выдающийся советский футболист Георгий Савич Грамматикопулу. 1985 шықәса рзы Иури Лагәуа далгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абаҩрҵәыратә факультет. Анаҩс Москва иҵара ахиркәшоит иреиҳау азыҟаҵаҩцәа рышкол аҟны 1990 шықәса рзы. Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, СССР еизго Москватәи «Динамо» акоманда ахәмарҩ Олег Долматов инапхгарала Аҟәатәи «Динамо» раԥхьаӡа акәны СССР ачемпионцәа рлигахь ицәырҵуеит. Интереснее этого в моей жизни не может ничего быть. То, что я с 7 лет до 17 лет был рядом, вместе тренировались, вместе играли, вместе начинали футбол, это с выдающимся таким футболистом, как Виталик Доросель. 1992, 1993 шықәсқәа Аԥсны ашьапылампыл аҭагылазаашьа ианымԥшыр залымшеит, ашьапылампылтә клуб «Динамо» аҽаԥсахит. Иури Лагәуа Ҳџьынџьтәылатәи еибашьра далахәын. Анаҩс иара Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны азыҟаҵаҩыс аус иуан. 2005 инаркны 2014 шықәсанӡа Иури Родион-иԥа аус иуан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс. 2014 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа дыԥхьаӡоуп ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ашьапылампыл азыҟаҵаҩ хадас. Пока будет силы, пока будет возможность, буду заниматься, воспитывать будущих футболистов, чтобы будет кому продолжить наше дело. Еицырдыруа «Динамо» ахьчаҩбжьа Иури Лагәуа ихатә ҟазшьа ҷыдарақәа ртәы даҳзааҭгылеит командак аҟны еицықәгылоз СССР аспорт азҟаза Гьагь Чилигаа. Сильных полузащитников в постсоветском и после новейшей истории сухумского «Динамо», обладающий лидерскими качествами, хорошим дальним пасом и ударом. И всегда отличался тем, что был лидером на поле. Вот эти лидерские качества в футболе значат многое. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Аԥсны ачемпионат афбатәи атур хыркәшоуп. Ишаԥу еиԥш, Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат атурниртә таблица инақәыршәаны еилагарада имҩаԥысуеит. Афбатәи атур аҿы иҳампылқәа ҭазыршәыз ашьапылампылтә клубқәа иреиуоуп Аҟәатәи «Динамо». Урҭ уажәы атаблица афбатәи ацәаҳәаҿы игылоуп, аа-кәаталак рзыхыԥхьаӡалоуп. Афбатәи атур ахыркәшаразы еиқәшәеит Аҟәатәи Динамои Галтәи Самырзаҟани ршьапылампыласыҩцәа. Ахәмарра актәи азыбжа хыркәшахеит 3:0 ҳәа аԥшәмацәа риааирала. Анаҩс ашьапылампыласыҩцәа иацырҵоит реиндаҭлара. Хара имгакәа 57-тәи аминуҭ азы аҩбатәи ампыл икоманда иазааигеит Ҭарашь Ҳагба. Изныкымкәа ачемпионат аҿы ампылқәа ҭазыршәхьоу Ҭарашь Ҳагба араҟагьы иҽаликаауеит. Даҽакак ампыл ирхашәалеит Гәдиса Ҟаитани Наур Ханагәуеи. Иааидкыланы Динамо ахәмарра рнапахьы иааргеит, 4:0 ҳәа ахәмарра хдыркәшеит. Ашьапылампылтә чемпионат иахәаԥшырц иаауа ауааԥсыра ргәаанагара ҳарҳәеит, иалыркааит иарбан командоу ргәы ззыбылуа. Сара акоманда сзыдгыло, сгәы ззыбылуа ҳәа, нарҭ зегьы ихәмаруа аԥсацәа роуп, зегь ҳаҳтәқәа роуп, аха сара иалкааны апату ақәсҵоит акоманда Нарҭ. Ҳашьклаԥшуеит, бзиа иаҳбоит, дасу пату ақәаҳҵоит. Гагреи Аҟәатәи Абазгеи реиԥылара 1:0 ҳәа ихыркәшахеит аԥшәмацәа риааирала. Акомандақәа ԥҟара анеилырга ашьҭахь Барцыц Рамин ихы иархәаны Абазгаа рымба мпылк ҭаиршәит, абасала атурниртә таблицаҿы аҩбатәи ацәаҳәаҿы инеиуеит, 14 кәатала дырҳауеит Гагра. Анаҩс Очамчыратәи Ерцахә иаднакылеит Тҟәарчалтәи Шахтиор акоманда, абжьыуаа араҟа еиҳа ԥыжәара рыманы иаиааиуеит. Леон Логәуа 60-тәи аминуҭ азы мпылк дахашәалеит. Аицлабра ахыркәшаразы минуҭқәак шагыз Ерцахә ахаҭарнак Лежаа Робинсон мпылк аҭаршә иҽахьигӡоит. Дара атаблицаҿы хә-кәаталак рзахыԥхьаӡалоуп, абыжьбатәи ацәаҳәагьы ааныркылоит. Гәылрыԥшьтәи Спартаки Аҟәатәи Нарҭи реицлабра 2:1 ҳәа ихдыркәшеит Нарҭаа риааирала. Анри Ҭаниеи Алан Кәыҵниеи ркоманда аиааира азааргеит. Спартак ашьапылампыласҩы мпылк ауп дызхашәалаз, уи Едуард Чалмаз иоуп. Аҳҭнықалақь афбатәи атур аҿы 13 кәатала рымоуп. Гәдоуҭатәи Риҵеи Афон Ҿыцтәи акомандеи реиқәшәара 2:1 ҳәа ихыркәшахоит Афонаа риааирала. Уи ахәмарыҩцәа Жьиба Саири Армен Капикиани рҽалыркаауеит. В принципе, тур прошёл результативно. Ну, а как бы идёт ещё борьба в лидирующей тройке, поэтому всё впереди, чемпионат будет очень интересный. Атурниртә таблицаҿы Афон Ҿыц зегьы раԥхьагылаҩцәоуп, 16 кәатала дырҳахьеит. Иара убас иҳаҩсыз амзазы Армен Капикиан иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа дыԥхьаӡоуп. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, аспорт адунеи. Иирамш азгәеиҭеит ихьанҭоу атлетиказы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны арекорд шьақәзыргылахьаз атлет, 20 шықәса азыҟаҵаҩыс аус зухьаз Фрик Асланиан. Иахьазы иара иусура хиркәшеит. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ ахьӡала агәабзиареи ашықәс рацәеи изеиӷьаҳшьоит. Аҟәа ақалақь иаартын Аҟәафон Open захьӡу 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Есышықәса еиԥш сынтәагьы уи иаднаԥхьалеит хыԥхьаӡара рацәала аҳәаанырцәтәи ашахмат асыҩцәа. Ажәа лаҳҭап Асида Саӷариаԥҳа. Атурнир иаҭааз асасцәеи алахәылацәеи зегьы Аквафон Open аартра рыдырныҳәалеит Аԥсны ашахматқәа рфедерациа ахада Константин Ҭыжәбеи, амобилтә еимадара Аквафон ахаҭарнак Асҭан Барцыци. Амобилтә еимадара есышықәса ас еиԥш иҟоу атурнирқәа адгылара ахьарҭоз иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Зыӡбахә ҳамоу атурнир хыркәшан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспортхаан аҿы. Афедерациа ахада есышықәса ҭакԥхықәрала дазнеиуеит атурнирқәа реиҿкаара. Насгьы дара иахьазы қәҿиарала иқәгылоит Урыстәыла имҩаԥысуа аицлабрақәа рҿы. Уажәтәи акәзар, акыр амҽхак ҭбааны имҩаԥысит. Вот сегодня рекордное количество, 200 участников, такого у нас не было. У нас есть свои аутсайдеры, есть свои лидеры. Мы знаем, конечно, кто на что способен. Это хороший стимул для детей, чтобы они больше занимались, больше работали. Атурнир аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит 10 шықәса ирҭагӡаны ари аицлабра дшаԥсахыз, алахәылаҩцәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа. Нас алахәыла Аквафон еснагь асоциалтә проектқәа нас ирылахәуп еиуеиԥшым ахәыҷқәа абаҩхатәра змоу, убарҭ апроектқәа рыҟны рхы аладырхәырц. Сынтәатәи 10-тәи жәларбжьаратәи ашахмат турнир рҽаладырхәит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Азал аҟны аӡәгьы рыбжьы гаӡом, аицлабра мҩаԥысуеит хшыҩзышьҭра аҭаны. Ахәыҷқәагьы адуцәа иаарываҟәыло аицлабраҿы рхы бзианы иаадырԥшуан. Урҭ рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны атурнир зҽалазырхәызгьы. Ашахмат асыҩ қәыԥш Сариа Аџьба шықәсык роуп дныҟәоижьҭеи аҽазыҟаҵарақәа рахь. Лара актәи атур аҿы лҽалылкаауеит, анаҩсгьы дгәыӷуеит афинал аҿы аиааира лгап ҳәа. Сыцыхәмаруаз аӡӷаб сеиҵбын лара ласҭа. Сара саиааит, ак балк соуит. Иара убас аицлабраҿы ирацәан аиааиразы агәазыҳәара змаз ахәыҷқәа. Урҭ дреиуоуп изныкымкәа атурнирқәа рҿы зхы алазырхәо Амир Сақаниа. Сара саиааит 1:0. Ашахмат асразы иреиҳау аҩаӡарақәа зухьоу алахәылаҩцәа ирҳәоит ас еиԥш амҩаԥгатә изызҳауа аҿар рзы ишхымԥадатәиу акыр злыҵша аспортсменцәа шыҟоу. Иазгәаҭатәуп ари атурнир ахы алаирхәарц Луганск дшааз агроссмеистер Борис Харченко. Ари атурнир аҿгьы ҳамҭа хада даԥсахеит, иагьианаршьеит 15 000 мааҭ. Дружественную республику к вам, поэтому очень приятно сыграть в таком сильном турнире по составу. В дальнейшем, надеюсь, что если будет всё хорошо, то буду посещать этот турнир регулярно, каждый год. Лугансктәи агроссмеистер иоуз аԥаратә ҳамҭа Санель Аџьыба лыцхырааразы еизыргоз аԥара ихы иаԥхьаӡалеит. Иара убас ахәыҷқәа рыбжьара рҽаларкааит аҳҭнықалақь ашахматасҩцәа Тристан Кәырцхелиа, 7 шықәса рыбжьара Даниель Ҳалбан, Аҟәатәи аҩбатәи ашкол ахаҭарнак Роланд Бигәаа, Очамчырантәи Инал Хәырхәмал. Аиааира згаз зегьы амобилтә еимадара Аглофон ахьӡала иранашьан аҳамҭақәа. Асида Сагариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Астолтә қьаҭымпыл азы ихыркәшаз аицлабрақәа рыҟны еилкаахеит маи мзазы 13-тәи ареспубликатә спартакиада иалахәхо акоманда. Ари есышықәса еиԥш сынтәагьы еиҿнакааит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Араҟа даара ибзианы рхы аадырԥшуеит Гагратәи акоманда, Аҟәатәи акоманда. Сынтәа имҩаԥысраны иҟоуп 13-тәи ареспубликатә спартакиада. Уаҟа иалахәуп араионқәа зегьы. 13 спорт хкыла ишьақәгылоуп. Убраҟа апрограммаҟны иалоуп аԥҟьаҭымпыл. Аицлабрақәа мҩаԥысын хаҭа-хаҭалатәи азеиԥштәи акомандақәа реихшьаалақәа рыла. Аҭыԥҳацәа рыбжьара ҳҭнықалақь ахаҭарнак Анна Егорова зегьы ираԥылгеит. Ну, одержала победу со счётом 3:1. Беата Аршба тоже очень хорошо играет. Мне с ней не совсем легко было играть, но всё-таки смогла. Лара дзыциндаҭлоз Биета Рышԥҳа афинал аҿынӡа днеит, аха аҵыхәтәаны маҷк лзымхеит, Биета аҩбатәи аҭыԥ аанылкылоит. Она играет очень хорошо, это была достойная соперница. Было очень сложно играть, ну, партию одну заработала, но с трудом. Аиндаҭлара иалахәын Цандрыԥшь, Гагра, Гәылрыԥшь, Гал, Аҟәатәи акомандақәа ҩбеи. Сынтәатәи аицлабрахь иааз акомандақәа рацәамзаргьы алҵшәа бзиала ихдыркәшеит ҳәа азгәеиҭоит астолтә қьаҭымпыл афедерациа ахада. Даараӡа ҳгәы иахәоит Гал акоманда иахьааз, ибзиангьы рхы аадырԥшит. Хәыҷык аарыгхеит урҭ финал аҿгьы инеирц. Ҵыԥх иаҳҳәозар, Очамчыра аҟан, Тҟәарчал аҟан, аха Гал аҟаӡамызт. Амҽхак арҭбааит ҳәа узуҳәаӡом, аха зҽалазырхәуа рԥышәа хәыҷык еиӷьызшәа убыс иаҳбоит. Азеиԥш ихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылоит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол акоманда, аҩбатәи Гагра, ахԥатәи Гал. Арԥарцәа рыбжьара хаҭалатәи аиндаҭлараҿы алҵшәа бзиа ааирԥшит Гагратәи аԥқьаҭасҩы Сарқьис Варвашьциан, 3:0 ҳәа иаԥигоит аҳҭнықалақь ахаҭарнак. Мы в финале встретились, вот играем с Сухумом. И в личной встрече я в финал вышел, там тоже победил, играл тоже с Сухумом. Ну, командный дух всё равно побеждает. Аиааира згаз акомандақәа зегьы аҵара аминистр ахьӡала иранашьан амедалқәеи ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Асида Сагариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Аҳәаанырцә ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа аизҳарақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Иагьхацҳаркуеит раԥхьатәи Киокусинкаи азы Азиа зегьтәи ачемпионат ала. Уаҟа аԥсуа спортсмен Наур Аџьынџьал аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсаитәит. Киокусинкаи азы актәи адунеи зегьтәи ачемпионат хыркәшахеит ҳаԥсуа спортсмен иқәҿиарала. Витали Ҷыҭанаа ахадара зиуа акоманда 600-ҩык акаратистцәа рхыԥхьаӡараҿы ҳбираҟ иаҵагыланы ақәгыларазы алшара рыман. Аделегациа ахада излеиҳәо ала, ақырҭцәа аҿагыларақәа мҩаԥыргеит, аха урҭ аԥыхын. Аиндаҭлара актәи амш аҽны 8 шықәса зхыҵуа инадыркны 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа ықәгылон. Еиҳабу 14 шықәса инаркны 17-нӡа ркатегориаҿы иқәгылеит ԥшьҩык ҳаспортсменцәа. Аҩ-категориак рҟны акака аиааира рылдыршеит ҳхәыҷқәа. Еиҳа иҽаликааит Наур Аџьынџьал. Иара ԥшьҩык акаратистцәа дыриааит, уи алагьы араӡын медал иҽаԥсеитәит. Аԥсуа команда ачемпионат ралахәхара алыршахеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убас Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахада Баграт Хәытаба рыцхыраарала. Аԥсны Киокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа аԥсуа команда ақәгылара ахәшьара аиҭеит. Если бы мы не готовились, конечно, серьёзно, тяжело было бы выиграть. Далее нам обещали, что приглашать на более значимые турниры нас будут постоянно, и мы в следующем году проводим международный турнир, куда приедет Казахстан участвовать, будем проводить в Очамчире. Нальчик аҿарацәа злахәыз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аицлабра мҩаԥысит. Аиндаҭлара изкын Аԥсны Афырхаҵа, Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз арратә ԥырҩы аинрал-леитенант Сулҭан Сасналиев. Аиндаҭларахь ааԥхьара аман Аԥснытәи акомандагьы. Уи ааҩык ақәԥаҩцәа рыла ишьақәгылан, азыҟаҵаҩ Игор Бераиа. Азеиԥш ихьшьалақәа рыла 6-2 ҳәа Ҟабарда-Балҟариатәи акоманда аиааит. Аԥснытәи акоманда ианашьан 50 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа. Аиааира згаз аизга 80 000 мааҭ. Урҭ рҳамҭа аԥсуаа иранаршьарц рыӡбеит. Аԥсны Афырхаҵа Сулҭан Сасналиев ихьӡ зхыз аиндаҭлара аԥсуа спортсменцәа рхы аладырхәразы ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Шәача имҩаԥысит тхэквондо ИТФ азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәын 30-ҩык рыла ишьақәгылаз аԥсуа командагьы. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ҳаспортсменцәа рацәаҩхеит, аха еиҳа аҟазара аадырԥшит, ахьтәы медалқәагьы рҽаԥсартәит Мрана Блаб, Џьон Ҭраԥшь, Данили Емилик Чачаа, Викториа Паназиан, Георги Кешабиан, Ҭамаз Гарчинаа, Варвара Глухенькая. Азыҟаҵаҩ Оҭар Гәыгәуа. Иазгәаҭатәуп ҳаспортсменцәа ааԥхьара шрымоу Пиатигорскҟа, маи 9 рзы Аиааира мшныҳәа иазку аицлабрахь. Иахьа иԥсы ҭазҭгьы 76 шықәса ихыҵуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Леонид Барганџьиа. Аԥсуаа ҳмилаҭтә ҟазара зҽазызкуа, зыԥсҭазаара зегьы уи иахҭнызҵо, ҳаҭыр иманы имҩа данысуеит. Убас иҟаз дреиуан здунеи зыԥсахыз Леонид Барганџьиа. Иара дреиуан аҽтәы спорт аҟны зҽалазкааз аҽыбӷаҟазацәа. Данқәыԥшӡаз инаркны дрылахәын ареспубликеи уи анҭыҵ имҩаԥысуаз аҽтәы спорттә еиндаҭларақәа. Иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуа жәлар рҽыбӷаҟазараҟны иџьабаа рацәоуп. Уи иџьабаа рацәоуп Очамчыра араион еиҿкааз аҽыбӷаҟазацәа рнаҩсангьы, Аԥсны имҩаԥысуаз аныҳәа дуқәа рҿы еснагь аҽалархәра, аӡбратә комиссиа аилазаара, уи алахәыла, аӡбаҩ хадас иҟаҵара, абарҭқәа зегьы иримаз еснагь аԥсуа ҽыбӷаҟазарахь ламысцқьала изнеиуаз ԥсыуа ҽыбӷаҟаза дуӡӡоуп. Леонид Барганџьиа аҽықәтәара данаҟәыҵ ашьҭахьгьы иԥышәеи идырреи рымеидон изызҳауа аҿар. Акыр шықәса инеиԥынкыланы азыҟаҵаҩыс аус иуан Тамшьтәи аспортшкол аҟны. Иааӡамҭацәа изныкымкәа қәҿиарала Аԥсны ачемпионат рхаладырхәхьан. Иара ицәажәарақәагьы ирныԥшуан абаҩхатәра злоу аҿар аҟазара арадыԥхьалара. Абыржә ҩышықәса ҳрықәуп, ашкол ахаҳҭеит. Ҳара ҳазлаҿыц нхацәоу аибашьра ашьҭахь ҳазҿу аус ҿыцны напы ҳаркит. Ашкол аҟынтәи ҳара ахәыҷқәа ҳзаауеит, аҽқәа ирықәтәоу бжьҩык-ааҩык рҟынӡа ыҟоуп. Ҳара ҳҿы ахәыҷы данааи, ибааԥсу ажәа имаҳароуп, ҳара дуцәа ибааԥсны ҳамцәажәароуп, ашкол аҿы алеишәа иҟоу аҩыза ҳара ҳҿы иҟазароуп. Аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа дырзааҭгылеит иҩыза иуаҩратә ҟазшьақәеи иҟазареи, урҭ рахьтә еиҳа иаликаауеит иаамсҭашәара. Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи еимҩаԥыргоз ампыл асра аҵәыршәреи ҽыла дахьалахәымыз џьаргьы ыҟаӡамызт. Даарылукаартә дыҟан зегьы абри Қырҭтәыла иҟаз аҷкәынцәа ихәмаруазы, есымша иҽеилаҳәашьа, иԥшра, исахьа, акала дысзыҟандаз уҳәарын, уиҵашьыцыртә дыҟан. Бзиала итәны. Ааигәа Леонид Барганџьиа аҽтәы спорт аҿиараҿы илагалаз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҽыбӷаҟазара анаҩсангьы Леонид Барганџьиа активла далахәын иқыҭа Тамшь аԥсҭазаара. Напхгара азиуан Тамшь ақыҭа абыргцәа рхеилак. Аҿар, аҽыбӷаҟазараҿы абаҩхатәра бзиақәа аадыртуеит, абаҩхатәра бзиа рымоуп аҽыбӷаҟазацәа ҳәа наҟ-наҟ иахьа ицәажәо аҿар ҳрықәгәырӷьоит. Сара гәахәара дуӡӡаны исымоуп. Иахьа ҳАԥсынра ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҿы аҽыбӷаҟазацәа, аҿарацәа ирызҳауеит. абырглаша, зажәа аӡәырҩы рзы имҩақәҵагаз, аҽыбӷаҟазаратә спорт амаанақәа здыруаз, аԥышәа ду змаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Леонид Барганџьиа Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны иҽышьҭа мҩашьо иаанхоит. Ари ҳабацәа жәытәнатә аахысы итрадицианы иаауа усуп, аҽыбӷаҟазара ыӡыр сҭахым. Ҳара абжьыуаа ҳҿгьы иҟоуп, Гәдоуҭаа рышҟагьы зынӡак уахь иманшәалаӡаны иҟоуп. Сара агәахәара ду сымоуп, аҿар убриаҟара иманшәалоуп, аҿар Аԥсны акомандақәа ахьыҟоу зехьынџьара иахьцәырҵуа, аӡә иҵкьыс аӡә деиӷьны аҽы иақәтәоу ахәыҷқәа ҳамоуп Аԥсны. Абзиара рзыҟалааит. Москва аҳабла Наро-Фоминск имҩаԥысран иҟоуп амҵәышәантәыла азы аҭыԥҳацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Уи иалахәзаауеит аԥсуа командагьы. Шаҟа ҷыдара ацузеи автоиԥхныҩларатә спорт хкы! Еиҳарак уи аҳәынҵәа аҭысра, абна алсра уҳәа еиуеиԥшым аԥсабаратә ԥынгылақәа анацу. Уи ҳҭыхратә гәыԥ хаҭала иахысит. Трофи амарафон Тропа буйвола иазкуп ишәыдаагало анҵамҭа. Ари амарафон ҩынтәуп ҳтәылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи. Аиҿкааразы иаҭаху рацәоуп, амашьынақәа еизгатәуп, излацо амҩа шьҭаҵаны уи иахьынӡеиқәшәо дыртәуп. Сынтәа Очамчыра амшынтә баӷәаза азааигәара иҟоу аӡҭачы аҟны имҩаԥыргарц рыӡбеит. Ааԥхьара рыман Урыстәылантәи аспортсменцәа рацәаҩны, аха аҳәаа изахымсит, убри аҟынтә аҭыԥантәи 10-ҩык инарзынаԥшуа рныҟәцаҩцәа еиндаҭлон. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит ари аицлабра амҩаԥгара аҵак ду шамоу. Основная цель данных мероприятий — это объединение людей, в первую очередь. Это чтобы показать молодёжи, что такое автоспорт, да, что такое технические виды спорта. Каждое соревнование, оно в первую очередь воспитывает в людях дисциплинированность, оно учит людей навыкам вождения именно в экстремальных условиях. Абар амашьынақәа еишьҭагыланы рҽеибыҭаны игылоуп, урҭ азыхиоуп адәықәлара. Раԥхьаҟа хгьежьрак шьҭоуп. Гәалаҟазара аӷьараҳәаны иҟоуп абас еиԥш иахьа, актәи аҭыԥ ааныҳкылартә еиԥш абас гәалаҟазара бзиақәаны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп дара зегьы изнысран иҟоу амҩа шырымбац. Ижәбо иалдо ацаха ҟаԥшь ауп амҩа дзырдыруа. Ари аҭагылазаашьа реиндаҭлара еиҳагьы иарцыхцыхуеит, рмашьынақәа рылшарақәа днардыруеит. Ахәаԥшыҩцәа ракәзар, зегьы ргәы хыҭхыҭуеит, ас еиԥш аиндаҭлара араҟа ирымбацызт. У меня тут мой дядя участвует, тут точно круто. Ну, конечно, бы хотел поучаствовать в таком. Болею за наших, за Очамчиру. Вот. Но я не отсюда, поэтому это так, посмотреть. В общем, всё очень супер, классно. За очамчирцев болеем, больше за кого? 69-й УАЗик вперёд! Душа у нас болит за всех. Ну, как вы думаете, сегодня как всё пройдёт и вообще вам нравится? На отлично. Амашьына рныҟәцаҩцәа аԥышәа бзиа рымазароуп, ари унадыххыланы ухы злаурхәуа еицлабраӡам. Уи атәы ҳнардырит иаҳбаз. Ари алахәыла ҩ-машьына бжьысит, ишыжәбо еиԥш, абнара дзылымсит. Уи адагьы ааха ӷәӷәа иоуит уҳәар алшоит, ихы-иҿы цәӷәыхаа излаҟоу ала. Ицхырааҩ данамыхәа, арԥарацәа еибарҩит иара иахь. Сара исымбацызт ари аҩызцәа усқәа, аха нас стаж сымоуп, старый водитель, сақәшәахьеит арҭ рҩызцәа, а так ари аҩыза аучасток салахәымызт. Ҳара ҳицхраап ҳәа ҳааит, ара аҷкәынцәа ицхраауеит, иҵасуеит, егьиуеит. Уи адагьы акырынтә амашьынақәа еиҳа иахьыуадаҩыз аҭыԥқәа рҿы иаангылон, ажра ҵаулақәа изырхысуамызт. Тропа буйвола захьӡу аицлабраҟны абри ҳахьыҟоу аҭыԥ зегь реиҳа иуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан акәзар, имаҷымкәа амашьынақәа араҟа иаангылахьеит. Ҳахәаԥшып ари алахәылаҩ ихы шааирԥшуа. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иуадаҩу аҭыԥқәа рнаҩс ишыҟаз ацәҳәырагьы, уа амашьынақәа рныҟәашәа дырццакыр алшон. Амашьынақәа зегьы еиҳа ҳәынҵәа ҭачны иахьыҟаз илсны иаауеит. Абраҟа амшын аҟәараҿы дара ирылшоит еиҳа рыҽдырццакыр. Афинал аҟынӡа иааиз ԥшь-машьына заҵәык ракәхеит. Абар аҵыхәтәантәи автоиԥхныҩлаҩ. Абыжәтәи аминуҭқәа рзы 209-тәи амашьына афиниш аҟынӡа иааит. Шәааилаҳкаап уи аныҟәцаҩ игәалаҟазаара зеиԥшроу. Шәышԥашәгәалаҟазаара зеиԥшрои? Амала ицәгьоуп, ишәдыруаз. Ицәгьоума? Аиеи. Алахәылацәа зегь карахеит, сааҭқәак рыман аԥсшьаразы. Анаҩс Очамчыра ақалақь агәҭаны имҩаԥган официалтә хәҭа, аиааира згаз иалкааразы. Уи акәашаҩцәа рықәгыларала ихацыркын. Аихшьалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ игеит Пицунда ахаҭарнак Алан Хубулов, ацхырааҩ Сергеи Потапенко. Аҩбатәи аҭыԥ 222-тәи амашьына Аҟәа ахаҭарнак Михаил Гамсаниа, уи ицхырааҩ Ҳаџьараҭ Агәмаа. Имариаз акагьы ыҟаӡамызт, зегь уадаҩын. Ҳа ҳзыҳәан, избан акәзар, ари ҳактәи ақәгылара акәын, усҟакгьы ԥышәара ҳамаӡамызт азыҳәаны, хәыҷык иаҳцәыуадаҩын раԥхьа актәи акруг аҿы, нас хәыҷык ҳаҽҳарыӷәӷәан, убас аҩбатәи аҭыԥ ҳгаратәы ҳҟалеит. В данном спорте лошадиные силы не играют большую роль, играют роль именно лифт и резина правильная, и, конечно, силовой обвес. Это самое главное. Актәи аҭыԥ игеит Бзыԥҭа ақыҭа ахаҭарнак Ҭамаз Еныкь, ицхырааҩ Ҭемыр Возба. Урҭ сааҭки 27 минуҭи ақәдырӡит ахыркәшаратә ҭыԥ аҟынӡа анеира. Анашьара анхыркәшаха, дара иаҳзеиҭарҳәеит ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Анцәа даҳхылаԥшны абас иҟалазар ауп, егьыс иаҳдыруаз, ҳхы ҳмаикӡеит, уажәы ҳаиааира ҳшьит ҳгазар ҟалап. Уи амч ӷәӷәам, аха агәы ӷәӷәазаап. Трофи аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп цәыббра 30 рзы аиааира амш иадҳәаланы амашьына рныҟәцаҩцәа злахәу амарафон аиҿкаара. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи аицлабра шеиҿнакааз автоклуб «Аиааира». Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз.